Kiban ureuëng berakhlak, ya inti jih. Ureuëng meunyoe ka gét akhlak, tanda ureuëng ka gét akhlak, boh droe teuh boh gob. Tanyoe ka ék takontrol emosi dan selera selalu sesuai dengan aturan syariat dan aturan agama. Ka ék taikuti agama hana lé mita-mita alasan. Ha. Kiban nyang geuatô lé agama, ka iteurimong lé até nyang ka gét akhlak. Yaitu, peue nyang geuatô lé agama? Nyang geuatô lé agama, geutanyoe geuyue kontrol selera dan emosi. Selera tanyoe bék selera nyang hareuem, tapi beuselera keu nyang haleue. Bék selera keu nyang meudosa, beuselera keu nyang meupahala. Emosi, bék taluapkan emosi bak nyang geutham, jeuet emosi bak nyang geuyue. Galak meunan cit, seudeh meunan cit, kapan harus sedih, kapan harus senang, kapan harus marah, kapan tidak marah. Ha, jadi, tanyoe ék kontrol selera dan emosi apabila ka lheueh peuubah akhlak. Meunyoe manusia han ék kontrol selera dan emosi, nyoe kheueh mantong meupeunyakét até, até gohlom salem. Nyan meunyoe hana salem, akhirat neuraka, donya bagaikan neuraka, hana gét akhlak. Ureuëng hana gét akhlak hana bahagia. Adak i donya nyoe kon harta bahagia, bèk pike meunan. Bèk pike droe keunan. Teungku kalon ureuëng nyan kok seunang, di droe lagée ureuëng nyan leupah seunang. Oh, galak teuntée teungku. Meunyoe hana akhlak hana bahagia, bèk neupike droe watée rumoh lagée istana, ureuëng asoe rumoh nyoe bahagia. Meunyoe hana gét akhlak, walaupun rumoh lagée istana, tapi lagée lam neuraka beuh. Nyoe kan? "Man sa'a khuluquhu azaba nafsahu." Siapa yang buruk akhlaknya, maka mengazab dirinya. Seluruh sifat akhlak geukumpulkan dalam dua boh hal, dua boh sifat, yaitu syukur dan sabar. Meunyoe tatu'oh makna syukur, nyan seluruh sifat gét akan na. Tatu'oh makna sabar, seluruh sifat gét akan na. Maka neupeugah lé para sahabat, juga na hadis nyang marfu' trok keudeh bak Nabi, "Al-imanu nisfani," iman dua bagian. "Nisfu sabrin wa nisfu syukrin." Setengahnya sabar, setengah lagi syukur. Memiliki pribadi yang benar-benar bersabar dan bersyukur, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Nyan nyang inti jih. Kon ukuran harta, kon ukuran kekayaan. Kaya dan harta itu ja'in wa ra'ih, datang dan pergi. Ureuëng nyang na iman selalu bahagia dalam segala kondisi. Nyoe nyang peureulée peurunoe. Ureuëng hana gét akhlak hana bahagia kon kareuna hana harta. Hana akhlak. Malah lheueh droe hana bahagia, gob-gob meudeurita. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong, droe meunyoe brok akai lakoe neuh, na bahagia udeb? Kok brok akai eu? Hana gét akai ju akai eu. Kasar macam tu, pokok jih hana gét akhlak. Walaupun na harta, na bahagia udeb neuh? Hana kan? Nyoe kan? I kamoe lagée nyan deh. Maka, pah meudeurita udeb nyang hana gét akhlak droe teuh nyoe. Alah pih nyoe na rayeuk saba, tapeutheun bacut. Nyan rayeuk saba, ka keumai. Ha. Uroe nyoe ancô rumoh tangga, kon kareuna pungo, kon kareuna seumupo. Akhlak na gét, tapi teubiet su na meutiet lam até, sabe-sabe, kan? Itu ni ju. Meunyoe geusoh hana teuntée keunong. Tapi meunyoe su, keunong lam punyueng hana teuhosé, hana potôk punyueng, udeh lam até tamong, lam seumbahyang teuingat. Ya kan? Teungoh seumbahyang teungoh teuingat, kheun geukée, kheun geukée. Thèe-thèe ka trôk bak saleuem. Nyo kan? Pakon su hana gèt, idéh até hana gèt. Pakon sikap hana gèt, memang até hana gèt. Boh nyoe contoh lôn peugah. Bunoe su'udzan geukheun. Inna ba'dadz-dzanni itsmun. Buruk, sebahagian daripada sangkaan itu, sangka yang buruk itu berdosa hati. Watèe tanyoe brôk sangka, brôk nilai keu gob, ék gèt sikap teuh? Hah? Sidroe teuh trôk ureueng sidroe sit deuh lam ulèe kôk brôk, nyan reuncana na niet kôk brôk keu geutanyoe. Sit brôk até teuh keu gobnyan, nyan hi tanyoe kiban? Neuteu'oh hi, muka ka lagèe boh krueng aju. Nyo kan? Nyan ié geuhan tapeutaba, tayue piôh pihan, pakon? Ti hana gèt pikeran di ureueng nyan, nyo kan? Nyo kan? Sikap akan hana gèt, melahirkan perilaku-perilaku tidak baik. Pakon? Brôk até kan? Tapi meunyoe ureueng gèt até, ureueng brôk gèt nyan, ureueng jéh sit brôk niet keu gobnyan, tapi gobnyan gèt peunilaian. Teutrôk ureueng nyan, ureueng reuncana brôk khém-khém keudroe. Pakon khém-khém? Hana geupike brôk ureueng jéh. Walaupun biet-biet brôk, tapi nyoe tanyoe ureueng brôk sangka, ureueng gèt brôk bak mata teuh. Watèe brôk mata, pasti lahir perilaku yang tidak baik. Maka geutam. Tanyoe han ék kontrol emosi. Beungèh. Ha, na trôk bak siuroe. Nabi na ureueng nyang tanyong. Galak tanyong, peue amalan nyang paleng gèt? Ha, man Nabi ahli. Meunyoe ureueng geu-eu brôk gobnyan rot bagah emosi, geukheun, "La taghdab, jangan marah-marah." Ka ilôn, "Ya Rasulullah, amalan peureulèe, peue amalan nyang paleng gèt?" Nyang keuh nyang amalan paleng gèt keu kah, bèk beungèh-beungèh. Karena kah brôk keuh, karena bagah tabeungèh. Tanyoe watèe beungèh nyan macam buet brôk roh tapeubuet. Nyo kan? Nyo kan? Ban ka beungèh keu meureukaban tatem. Ban ka beungèh, meureukaban kutem. Ha, walaupun meunyeusai dudoe keudéh. Macam dosa talakukan, takheun peue nyang roh, taupat, tahina, macam-macam. Dimulai tidak bisa kontrol emosi. Itulah ndak berakhlak. Emosi ya emosi, tapi harus kontrol. Maka Nabi neumeudoa, "Ya Allah, neubi keu lôn adil dan di saat rida wal ghadab." Walaupun lôn emosi, walaupun lôn teungoh seunang até, tapi selalu bersikap benar dan baik. Ék kontrol. Pih meunyoe ureueng han ék kontrol, reuloh laju. Uroe nyoe reuloh rumoh tangga, cre macam-macam du, pajan geumeucre, watèe teungoh beungèh ka nyo. Nyo kan? Ha, neutaleuek ku, neutaleuek ku deh. Ureueng beungèh neutaleuek, yue taleuek droe bak lakoe. Nyoe bak idong gaji han ék lé ngon droe. Padit kutaleuek? Siribèe pih. Ureueng agam pih siribèe geupeuduek. Tangga beutôi that keudéh teungoh beungèh geuh. Ban ka puléh beungèh. Ya, lheueh nyan lom. Pakri lé nyoe, nyoe ka lheueh taleuek siribèe teungku, padit jatoh. Ya, ka tanyong. Jeuet muwoe lom. Meunyoe reuncana muwoe, keupeue neuteumaleuek? Kan bèk teumaleuek hék mantong tamuwoe-muwoe. Nyo kan? Meunyoe ka bit teumaleuek hana reuncana woe lé. Pakon roh han ék kontrol. Ka keulah han ék kontrol. Dudoe na reuncana peugah nyang keuh hana sadar lôn. Kon han ék kontrol emosi, kon pungo teungku. Hana akhlak nyan, han ék kontrol emosi. Bèk peugah hana sadar, pane hana sadar. Tah na jatoh lé sabab hana sadar. Peue-peue dibunoe nyan teupeulajôh ék neupajoh. Barô jeuet peugah droe geuh pungo, geutaleuek lhèe hana jatoh sabab. Nyang tayue pajoh ék pajoh. Oh, nyang beutôi pungo. Ya, hana rhot taleuek. Taleuek han ék kontrol emosi watèe ka puléh lheueh nyan. Ka uroe hana meureumpok ka, Ka rindu lom. Nyoe beureukan nyang lakoe kheun keu peurumoh musang, nyang peurumoh kheun keu lakoe ceurapée. Lheueh nyan ka abang adék lom, kan? Mai kiban cara ka lheueh tataleuek lé. Gamita teuh peundapat. Kiban cara beujeuet. Asai na ureuëng peugah jeuet ka paih ju. Ka lheueh na ureuëng peugah jeuet. Nah, óh lheueh nyan, ladôm hana meunan, pih na buta, Cina buta pih jeuet sit. Nyoe kan teumaleuek cemburu beurah. Watée muwoe pih Cina buta pih jeuet. Uroe nyan teumaleuek kana cemburu. Watée lheueh taleuek pih Cina buta pih jeuet. Ka leupah meuramah. Ya kan? Ya ubé buet bunoe deh. Nyang keuh nyan nyang tanda tasadari tanyoe. Han ék kontrol ata nyan. Nyang keuh hana akhlak. Maka, hebat that ureuëng jameun. Ha, ureuëng Islam, peulom generasi awal, maju ureuëng Islam karena gét akhlak. Manusia yang gét akhlak adalah manusia yang mampu memimpin dirinya sendiri. Manusia yang hana gét akhlak hana mampu memimpin dirinya sendiri. Ureuëng nyang hana mampu diri sendiri, memimpin diri sendiri, sulit bisa jadi pemimpin yang lain.